belai hambai chini ko borok news media rok no sungtini o jaga o 46 nong surma kendro ni busuk ko polling station number busuk ko 36 polling station oro jeng thaika door to door jeng thangnai tini o jaga jeng nukha chini khoroksa chakra juk tai bini nok nukung o jaga o 8 jon voter tongo jeng khnaka ke oba haike no borok sekang nismi borok bahaino IPF tirogo samung khlai tongo hinpano borok paithak nai nei khaje bubagrani mokoli muktui nugui borok soimalia jengno thaisingo saikhnari kha bubagrani je mokoli muktui tei dofani bagi je sacrifice khaipemani kabang ma asuk thai kotor bini tongthok chathok bebak no yakari bubagra je satung hnya watui hnya nobar hnya khai je khaprumui tongmani dofani bagi khanangai bini sak jaya tutui phano je sopre jagai dofani bagi bo samung tangtongman abono nugui bongni bekha soilia jeng jesa panong situng bubagra no logi suk sinai hini borok tini orok khabai khubai phaimani bagi jeng o jaga tini lamsogo chini logio tongo chini okra bai monihar chini takhok jiten obai ke teu kobangma chini timo tongo jeng orok phelejak tongo o jaga ro norok nukha je tini o jaga tongnai borokni buta tongo plus nokni borok bote phatar rok baksa tongo tabuno jara jot manjakliya hinpano bongoro 8 jon butar tongo borok 8 jon butar khabai khukbaino bubagrani je thanchani mario aro yapri sesuk chine hini borok ni gosika ngai jeng borno jeng khabai khukbaino lamsogo tai buskangni salrogo borokni bisingtei tebo borok tubui phaian nei jeng bo khaklayo tangi ngai bubagrani akubuini lamano kebo kasui manya abono bubagra jungno logiri kha jungti prado farok thanjangkha belai hamai bumungkha anjali deborma ang agi je khrayo je yongko khake adepti khay mani pore nang ta BJP khaya sini bubagra mokoni mukti yoroi simboi dor khay tamanu go nguka na ko ambai belai nguka Ayuk lokthong bubagra ayuk lokthong dipramotha ayuk lokthong dipramotha ayuk lokthong buni party yakari phainai rokno sing khabai lamsago buni party yakari phainai sing khabai lamsago bubagra ayuk lokthong diprasa ayuk lokthong bubagra ke jai dipramotha ke jai